Le feu de camp et la transmission du savoir. Le soir venu, les villages africains se rassemblent souvent autour d'un feu de camp pour partager des histoires, des contes et des sagesses ancestrales. Le feu symbolise la lumière de la connaissance et de la sagesse. Une sagesse africaine dit, quand un vieil homme meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Cette métaphore souligne l'importance de transmettre le savoir et les traditions d'une génération à l'autre. Assis autour du feu, les jeunes écoutent les anciens, apprenant des leçons de vie qui ne peuvent être trouvées dans aucun livre. Cette tradition orale renforce les liens communautaires et préserve l'identité culturelle. La leçon ici est de valoriser et de chérir le savoir des aînés, de l'écouter et de le transmettre pour qu'il continue à vivre dans les générations futures.